Huntamente ku kolega señor Zievinger i Dimas ata den momentonan aki riba e tópiko spesífiko pa loke ta trata e vergunningnan di estadia. Esaki a wòrdu klarifiká. Si tur kos ta bon entre awe ku mañan nos lo perkurá pa un komunikado di prensa sali pa ful e industria, ke men tur e airlinesnan komo tambe nos partnernan pa loke ta trata travel agentnan, wholesalersnan, hotelnan i tur hende pasobra tabata un konfushon en bèrdat ku yu momento tabata e intenshon ku e preokupashon ku nos ta skucha tambe ku sierto turistanan mes a trese dilanti tambe den transkurso di siman pasá. No ta asina ku ora bo tin un timeshare i bo por prob'é akinan na Aruba te na un máksimo di 6 luna pa aña, e maneho ta keda manera ku tabata ta, bo por keda 180 dia konsekutivo na Aruba i a base di esaki nos ta bai perkurá e ora pa den e dianan nos dilanti, manera mi a bisa, ohalá awe ainda, so mi sa ku ATA ta bezig esaki, si no mas tardá mañan lo sali un komunikado pa aklariá esaki, pasobra en bèrdat el a trese hopi konfushon mirando ku hopi biaha si nan mester kambia nan ticketnan tin gastonan enbolbí basta alto, si nan mester bai para den reinan pa por pidi ekstenshon di permiso i esakinan no tabata e intenshon at all. Mi ta kere e komunikado ku a sali en bèrdat por ta tabata un tiki konfuso, pero esei a wòrdu kompletamente aklariá i den kuadro di maneho ku tin e ta kontinuá di ta manera ku e tabata ta. Mi ta sigur ku esaki lo trese un alivio grandi pa e industria den su totalidat.